Tempel , 29 Joosep Saliste , alumine poolkaitseja 33 Karl Mööl , tema ees Kevar Palumets 80 ja mänguga on ka taustal alustatud number 10 kapten Andrei Frolov . aga vaatame nüüd , kuidas siin Paide söötudega tuleb ja leiab Mööl päris hästi pihi üles ja on tal võimalik ka lüüa ja lööb ja tabab latti . ja esimene ohtlik olukord Paide poolelt , jätkub ka nende rünnak . kuigi selle paistab , et singatud ja siis hiljem edasi müüdud . et on võimalik ka nõnda äri ajada , kui siin Tamme Tuu tuleb ja tuleb ilusti ja Paide 1-0 ja ilusad tantsusammud ka veel lisaks . ja noh , kui siin rääkisin Aafrikast toodud talentidest , siis Tamme Tuu üks nendest ka on ja murdis väga kenasti kasti ja Kiidjärvel väga palju võimalust ei jätnud . äärte Adi leiab pikema palliga Kapperi , kes suudab palli säilitada , leiab ka puri . ruumi on , läheb ka löögile ja polnud mängijad teevad ikkagi neile päris head pressi , et see pall tagasi võita ja Singatehhilt nüüd hea šanss . et kindlasti Tammeka mängus püsib , kui siin nüüd Kiider pidi , ütleme tema triblas mööda , pall lendas jalge vahel läbi , kui nüüd Singatehhil on võimalus ja tuleb Paide teine ja nüüd Singateh tõuseb ka tiibadega õhku varsti ära . ja väga kannatlikult ikkagi Paide on terve esimese poole oma rünnakuid üles ehitanud ja siis on ikkagi peamiselt selle viimase või eelviimase söödu taha need rünnakud . et peamiselt Paide duubelmeeskonna eest on need minutid saanud , kui nüüd oi-oi-oi-oi-oi , kui kena värava lööb Kaimar Saag . ja Paide asub 3-0 juhtima , kui lihtsasti see värav sündis . kui kenasti Saliste Saagi üles leidis ja kui kenasti Saag ka selle realiseeris . aga ei ole Paide mängijad rahul sellega , et Saag kollase sai , aga sellega me mänguga lõpetame . Paide 3-0 võidu võttis , Tammikut seal ikka tohterdatakse . ärge kusagile ära minge , sest kohe-kohe toome teieni ka intervjuu .